Pääsküla jaama lähedal pargis on nüüd koht, kus võib jalga puhata. Mändide all tõmbab pilku Endel Simmermanni nimeline pink. Vanemale generatsioonile on Simmermanni nimi tuttav. Täna lõuna ajal kogunes Pääsküla jaama kõrvale nõmmekaid kui neid, kes Endel Simmermanni tarinti austavad ja temaga teatriski koos olnud. Pingimõtte algataja Siim Juhkam on kogu elu lugu pidanud kultuurivanematest tegijatest. Eelmisel suvel tegi ta Endel Simmermanni pojale ettepaneku paigaldada jaama lähedale pink. Nõmmel on see komme olnud juba pikki aastaid kultuuritegelastele pinki avada ja Endel siin samas lähedal elas. Park on lähedal, pink olemas ja nüüd siit panna. Endel Simmermanni poeg Aivar, kes mõnigi kord siin kandis omal ajal isaga jalutas, küll poodi raamatu kokku või niisama, oli mälestuse jäätvustamisest meeldivalt üllatunud. Ma ei oleks arvanud seda ja aitäh Siimule, kes hoiab võiks öelda Eesti sellist nagu kultuuri tõrvikud kõrgel ja võib-olla see pink aitab ka natuke meenutada, et kes see vanamees oli, kes istus ja nii mõnigi leiab äkki tee Eesti kultuurini. Linnaosavanem Karmo Kuri kinnitab, et kultuuritegelaste mälestused vajavad ikka jäädvustamist ning lähiaeg võib nõmmekanti tuua pinkidele lisa. Iga aasta 3-4 uut nimelist pinki Nõmmele saanud on. Loodame, et ka järgmisel 2023. aastal neid juurde tulemas on. Endel Simmermann lõpetas 1951. aastal Kittise Tallinna filiaali ning töötas nii draamateatris kui Estonias. Ühe eluetappi elas ta Nõmmel.